Hum hain Arakan Rohingya Salvation Army, azadi ki hai hamari ye kahani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya cóor, Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 5 tarík Októbor 2025. Macállah, macállah, macállah. Beci kúcir hóbor mor báiyain. Ar dase bídiyo ita onora só. Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu ekkán bídiyo uçí aiccé, ar ekkán dase baiththá gorí post uçí aiccé, hóbor eriya. Toi abar bídiyo gán saiyóre onora ziyán niki leká asé, yíanor mazé lekédde, Allahu Akbar, Alhamdulillah. Arkanor ground ziyán niki asé, ehón dase yían Arkan Rohingya Salvation Armyr kontrolor mazé asé. Ehónor thaimor mazé Arkanor ground ziyán niki asé, zomin, yían dase ehónor thaimor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr matahate asé, kontrolor mazé asé, en hoiyóre dase baiththá goríyore gonzin loiyóre lekí deriya. Bad baki dase aró hóbor ókkolor mazé lamba gorí uçí aiccé. Onoráre dase añí thaim loiyóre dase hoi aiccúm. Ar dase mor Rohingya báiyain ókkol, hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armylla beca beci dua goró. Ar ze zendilla faro endilla jane male modot goró. Ar ze honó sáñti báiyain ze honó zagar mazé, Arkan Rohingya Salvation Armyr ze honó sáñti báiyain ze honó zagar mazé ze onora lok faiyó de gile, ze honó mododor zorurot óiye, onora nize nahái nize noloiyóre ítarare modot goríba buli mui acá ummid goró. Endilla kúcir hóbor dase añár hoiyator mazé añí ar no fúni mor báiyain. Arkan ze elaka óibo ókona, Rohingya koumor hátor mazé, Rohingya koumor armyr hátor kontrolor mazé asé hoddé yían dase honódin fúna no za. Bura burittú no fúni, añár hoiyator mazé no dekí. Yáttu kúcir hotá mor báiyain ar asé né soó na. Kessú dase fáçaiya ókkol, galsalu ókkol, batfar ókkol, ziín niki koumor dase nam besoiya ókkol, nizor dase moksúdolla buliyóre dase ARSA saport goróinna ókkol ziín asé, íine dase gal mari mari hoór, hóde fólana zagattu ekkán loi deháito hoó na, dosana zagattu ekkán loi deháito hoó na. Añí dase golar mazé zuta bañdíyore rasta rasta duñriyúm, jáñça súa bañdí. Yá duñrogói, zo duñrogói, duñrogói. Buijjó né? Yá duñrogói, golar mazé jáñça súa zuta bañdí yá duñrogói. Arkan hon eleka no leké, kintu Arkan Rohingya Salvation Armyr kontrolor mazé hoddé. Endilla hotá ar honódin fúnila né? Dulor soródde fuain ókkol. Khair, cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.